wako banga. Number 2, ekati yako rusi wa not there. Wono na vera wo mo second. Don't live with rumors. Abantu bandi kumenyera mangana ya mangana. Nyale bonte. Igona iwa. Nyale bobwate. Bana banya sai. But when you look to the foundation, it is not there. Bana banya sai. Maandiko yanatuonya ya kwamba tukimenyera mangana yuko iwa. Na liyo. Higoro era ichuri ebiranga libito na mangana ama haleluya. Tigango dia bagaka mundi geretia. Abantu mbali bakwangite nonye turaba korrekende. Abantu mbali bakwangite bakurigiriye kintu yo kabakwanga. Omuntu akurigiriye abana bukayiburi tu kwanga. Bana banyasai. Okuchikwaga chaka nyomba kabutabuka tabuka tikendo omuntu kwanga bana banyasai. Persist in prayer. Be stand still on Jesus Christ. No matter you siga bana banyasai. I aware that they cannot shake our faith. Hallelujah. Hey, one of our little Samantha telling no way you will not die. Hallelujah. And I must preach until the end of the world. Listen. Set your mind well. Focus on Christ. Get to the point. Take a step forward.